a w dzisiejszym odcinku dowiesz się, z czym Erich przylazł do sali, w jakiej bajce pracował Chuck i Kai fater o Jasmine federował. Siemanko, tutaj Erich. Dzisiaj będziemy zdobywać kolejną odznakę na tej pieruńskiej wyspie Kajcapi dalej fasolum. Bo ten hałag stawia po sobie nie tylko ślady we formie szłap. I no to jest źle wuniu. Dobra, tutaj jest lider. Czekaj, a to nie jest przypadkiem te wesele? Lider jest Chuck. Chyba Pukiel Srak. Może to jest Chuck Norris te. Ale jak tu było te wesele, to Kai... No to jedyna sala, to tu musi być ten Fire. To jest, ej, wiesz Kai, tu jest sala. Bo chcę się wprosić na te wesele. Jedyna sala, to jest tu obok. Ale tu jest typ piorący się. Więc potrzebujesz jakiegoś Pokemona z mocną głową. Najlepiej jakąś Abra albo jakąś świnię. I przy okazji, jak pokonasz Chucka, dostaniesz u mnie umiejętność furgania między miastami. O, super. Godzę, że jakąś świnię mam w zapadzie, a? Ja! Ten rzeczywiście na wesele bez osoby towarzyszącej to nie ma co iść. Tylko czemu oni tak brzydko gadają na ferele? Czekaj, Kai, tu można jakieś świnie złapać. O, koczka, jeszcze cześć, bo fajnie. Świnia. I mamy świnia, super. Jak ze świnią mamy przyleść, nazwiemy go Świniuk. Dobra, Wodziona, twój talent wokalny się przydał ino roz w teatrze. Niestety wywalosz i bierzemy Świniuka. Dobra, trochę tak podrasował nasz skład. Tym Świniuka, bo był trochę miękki. Cisnemy, podobno ze Świniukiem mnie wpuszczą na te wesele. Dobra, to wozimy do Chucka Norrisa. To rzeczywiście wygląda jak chlif. Capi tu takim potem pieruna, co wy tu fuzekli nie pierecie? Ty idziesz do naszego Chucka Norrisa. Ty hopie, ale to ze świnią plus. Ze świnią? Po co? Żeby zamaskować wasz zapach, bo tu tak capił od was. Hopie, kiedyś ty się mył. Zaraz ci pokażę, kiedy jak się mył. Kurde, co, hopie, coś ty mi wystawił, te? Hopie, coś ty go wziął z pomocy dla powodzian, co to jest? Świniak użył Confusion. Ja też bych był zaskoczony, gdyby ktoś przeciwko mnie świnia wystawił. O pieruna. Co to jest te? A ty temu Pokemonowi kupiłeś już rękawice z Everlasta, czy on już takie ewoluował? Ja nawet wiem jak to było. Misiu, ty tutaj nie masz nic do roboty. Schowaj mi jakieś rękawice Everlast, no. Opie, fryz może jak Rutkowski, co to ma być? O, czemu on jest w klaidzie, ty? Opie, kto jest twoim stylistą? Opie, ciebie chyba jakiś łozarty grubiarz ubierał, co to ma być? O, widać, że ciśniesz do naszego lidera. Nasz lider jest najpotężniejszym, ma za sobą karierę telewizyjną. Ale co, w sztukach walki? Nie, w bajkach dla dzieci. Co? Zaraz obejrzysz. Kurde, hopie. Ty hopie, coś ty z Packerhali go wziął? Co? Widzę, że on ma same batki, bo musi mieć cuty na plac, ja? No to fajna ta sala. O pieruna, Miukowi wyrósł futer i mowajzel. Kto to widział? O pieruna, teraz to są te srogie kamole. Dobra, który hopę pociepać? No Forfitor albo daj kamola. Kamol, ty będziesz ciepał kamolami, bo dlaczego nie? Ciekawe jak Ziga to rozwiązał. Jiruna, to jest prosie te. Jiruna, to jest wściekłe prosie te. Co to jest za kłębek te, hopie? Takie kule to mi się pod pachami robią, jak za długo nosza jedna bluzka. Takie coś to je wydubija z pępka wieczorem. Siemano. Waaaa! Ty hopie, ale ja chciałem ino poklachać, ty nie ryzno mnie. Zaraz ci pokażę, co potrafi moja łysa glaca i sroga klata zrobić. Ty, ja nie chcę żadnej klaty ani glacy. Teraz ci pokażę, co potrafię zrobić pulokiem. Nie, hopie, ostaw mnie. Hopie, widziałeś to? Nie, jak zamknął Augen, jak żeś zaczął gadać coś o puloku. Hopie, moja glaca występowała jako słoneczko w Teletubisiach. Co? Wstawać pieruny na szychta, Dixie Lala i po robocie się wyśpicie. To tego z odcinka nie widział. Widzę, że przyszedłeś obejrzeć moją lśniącą się glaca, która jest gwiazdą filmową. Co ty pan dzolisz? O czym ty gadasz, hopie? Ja tu szukam swojego fatra, widziałeś go? Ja? Powiem ci, kto go widział. Ja, to dowej. Ale najpierw pojedynek. Ja, dobra, tylko galoty wciągnij, proszę cię. Kukaj się na moją klata i łyso glaca. Ale my mamy walczyć. Kukaj na nią! Jirona, dobrze, żeś galoty przynajmniej założył. Kurde, znowu ten kłębek z pępka te. O kurde, co to jest? Hopie. Kolejny, co ma rękawice. Co wy tu macie te? I co to jest za grzyb na samym środku? Ty go pucujesz, bo to je tak capi, że się nie dziwię, że macie już grzyby. Forfitor, zeżryj go. Co jest? Mój grzyb powinien cię pokonać. Hopie, on Forfitor, który zeżre wszystko. Nawet grzyby ze ściany. Dobra, teraz godej Kai mój fater. Tutaj musisz iść na orzech.
Tam jest lider sali lodowej, taki stary dziad. On go dobrze widział tego fatra z paczkami cygaret. Ja tu na pewno on. A teraz pity mi stąd, bo muszę iść podziwiać swoja klapa. Pieruna to jest najgłupszy Jim, jaki widziałeś. Kurde mol. Dobra, ale przynajmniej wiemy, kaje mój fater i wiemy, że znalazł cygarety, tylko czemu nie wrócił do chałupy? Nazot. Mogę już furgować. Ja! To dowej. Pieruna żaden nie może furgować, nawet mój kunik polny. Co to ma być? A właśnie, kotek się nauczył umiejętności wyrabiania pieniędzy, czyli został numizmatykiem, więc niestety dejka mola, nasza pierogarnia musi poczekać. O pieruna, forfeiter! Zaczął rosnąć. Pieruna, co to za bydle? O kurde, forfeiter, hopie, żeś stracił majty. Ale masz srogi pukiel, hopie, co ty się tak garbisz, ty? Ty nie będziesz mi straszył meduzy. Dobra, dopłynęliśmy sam na zot, idziemy znowu do tej latarni i znowu pod góra, pierunie. Czemu Nika się nie złazi na dół? Słuchaj, może ta pieczunka na gorolowica, dowej mu to, bo hop już ledwo żyje. Ja już mu daję. Znowu jest Hanisem i Klacho. Pieruna w końcu jest zdrowy, teraz mogę iść na dół do mojej sali. Możemy tam zatańcować. Ty, ale już chcę od znaka nie tańcować. Co też będziemy robić? Ty, a ty co powiesz, pierunie? Jajco, Feuermanie, ciś na dół. No i to mi się podoba. Dobra, cisniemy do tej sali, obejrzymy co ona ma. Ej, co, zadowolony, że ona wróciła? Ja, dzięki. O tej gotki się już nie dało słuchać od tego Pokemona. Dobrze, że go na wszelki wypadek ustawiła w tej latarni. Dowie to odznaka. Ja ci zaraz pokażę odznaka. Obejrzysz, co mój fater kiedyś wydobył na grubie. Opowiedzieli mu, że to jest kopalnia węgla, a się okazało, że co innego. Ty się cyrka grubiorza, to ci coś zaśpiewam. Ale ja nie chcę. Święto Barbaro, Ale Józek jest Jasmine. ty mieszkasz na grubie. Ale ja mieszkam w Krupskim Młynie. A łocy most córny jak węgle. Te hopy mu piwne. Ty, a propos, idziemy na piwo? Nie, walczymy. Ale najpierw ci pokażę moje magnesy na lodówa. Ale mi nie wchodzą magnesy na duwa. Aż tu może jeden. Dobra, hałak, spol to wszystko. O pieruna. Forfeiter, ciś na niego. A mój fater właśnie wydobył na grubie. A to była kopalnia srebra jednak. Pieruna, jaki kluc. Forfeiter, zalej go, ale nie siebie. A teraz patrz, ja patrzę te srebro. I się one leczy. Ha! No to się fest podleczyła. Pokonać moja zdobycz. Brawo, teraz możesz ciś sam na orzech. Tam liderem jest jakiś stary hop. Jest fanem lodówek. Co? Pogadam ci, hop pluje lodem. Tam jest zimno jak chłodnie w McDonaldzie. Ja, widziałeś tu jakaś McDonald's? Co ty fanzolisz, ty? W ogóle widziałeś, żeby byśmy w ogóle cokolwiek tu jedli? Dobra, cisniemy dalej. Trzeba ten bajor przelecieć. O nie. No nie, znowu ten fan warzywa Bonduelle. Znowu lub mysze i szczury. Dobra, żeśmy są w orzechu sam. Małe miasto, ale git. Ty, Ruby, weź się posuń, pieruna, ja idę do sali. Ty nie wleziesz. Musisz iść na wierzch, bo tam jest srugi wąż w bajorze. Jest czerwony jak moja żyć po wywiadówce. Musisz się pozbyć tego węża rzecznego. Uważaj, bo jest niebezpieczny. Pieruna, czemu ja muszę wszystko załatwiać tutaj? Nie mogą oni sami jednej rzeczy załatwić? Pst, widzę, że masz fajną fryla. Dać ci parę rad? Jak zagodać do takiej fryli? Nie chcę. Tak, żeś godał w stajni do jednej dziołchy, to już aż tutaj było słychać. Dobra, nie chcecie tu nie. Synek, poratujesz 3 złote na nasza fundacja Miłosna Dewastacja? Nie, hopie, dziękuję. Dobra, i to by było na tyle. Dzięki, żeście byli. Zasubskrybujcie ten kanał, dajcie szłapa w górę. Możecie obstawiać w komentarzach, kto jest fatrem Ericha. I do następnego, cześć.